Hello mga ka-rock and roll to the world, and tagi kami ara na ha, hi san kay kasi liba kami ang celebrity guest din natin na Zumba Zamboanga Hermosa Festival, correct? So and meet Ma'am Regine Tolentino, correct? Isang sikat na dancer po that hanggang ngayon naman tingnan ang ganda talaga, pero mas maganda naman ako, di hamak na mas maganda, correct? So say hi lang mga ka-rock and roll, Mga ka-rock and roll dyan! and happy fiesta, Yes, no? happy Zamboanga Hermosa Festival. I'm happy to be here. First time ko. Ang saya-saya. Salamat sa lahat ng mga nakisayaw sa amin. Oo na, Super enjoy. maraming salamat Ma'am Regine kasi first time ko ang sakit-sakit. Bakit? Buti tayo masaya, no? Bakit masakit sa'yo? Ewan ko. Basta first time ganun talaga. Char lang. Char lang. Okay, thank you so much, Ma'am Regine. Okay, thank you. Come on, Dora! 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 Dora, Dora de Zamboanga, elegant, senadora, negra, chingona, bonita, palolita, elegant, Dora, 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 elegant bonita, elegant bonita. Zamboanga Hermosa Festival 2019, and tonight, ka-experience na kita, or kami na kita, dance sport competition na sila sa Zamboanga City Coliseum. Correct? So, ohala. Sports competition, uno del mga programa y competition kaya prepara kita and celebrasyon del Zamboanga Hermosa Festival, uno del pinakagrande festival na entero país and pinakagrande celebrasyon na di aton region en honor del di aton patrones Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Kaya kami saluda con el todo mga eskwela, di aton mga maestra y maestro, di aton mga estudyante, mga mayores, y con todo, mga concursantes que ay competina di aton competición este tarde. Kaya también kami saluda y dale di aton caliente bienvenido con el di aton mga jurado que ay ayuda dale desisyon yun ay sila ganador na di aton competition. So let us enjoy the fiesta, let us also enjoy the competition. I know all of you are excited. I won't keep this message long. In behalf of Mayor Ben Limo ko, let us work together for God, country, and people, para Dios, Patria, y Prójimo. Muchas gracias. Vaya con Dios y bienvenidos a todos.
sport competition na natin. So, aron nakikita ng grandstand para man-witness ka na di atod Grand Zumba headed by Ma'am Ben. Correct. So, siya na kita bisita si Ma'am Regine Tolentino. Correct. As you can see, namin happy na Tara. Yes, and it's Miss Regine Tolentino. Correct. And with my friend, Los pantalones de ustedes pueden venir sin bolsillo. Ustedes no usan eso. Nosotros tenemos las de esas. Once again, DORA.